Dal sigûr cjalant Maman si pues imparâ il furlan. Tant plui biel al è imparâ se par fâlu si pues zuiâ. L'argoment di vuê al è La lezion di vuê si intitule I dîs de setemane. Par furlan, come che al sucêt pal talian, i nons dai dîs de setemane, cuant che no son la prime peraule di une frase, si à di scriviju simpri cu la letare piçule, duncje minuscule. I dîs de setemane a son lunis, martars, miercus, joibe, vinars, sabide e domenie.